السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أنفله فنففيطات الله تحل الحياة kulandireni mu programu imene iyi imene tikhale tikupasirani mwezi uno wa Ramadhan inshallah, umene tikhale tikuyamba pompano. Ndiye tateka buku limeneli limene adalitchula kunena kuti ad-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya. Ndipo buku limeneli lilembedwa ndi Sayyid Muhammad ibn Abdullah ibn Ali al-Aidurus. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalali nawo. Mulungu subhanahu wa ta'ala awapatse zabwino. Mulungu subhanahu wa ta'ala alandire ntchito yawo. Alhamdulillahi alladhi faddala ummata sayyidina Muhammad. Timiyamige Mulungu subhanahu wa ta'ala iwo po lemba mukaddima anatero kutino matamando ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala amene adaupanga umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukhala wapa mwamba. Akuti bi awsa'il fadaili poupasa madaliso osiyana akulu. Waja'alahum fil akhirah, kama Allah waupanga umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qiyama humul akarimul awailu, kukhala olemegezeka koma kukhala oyamba kulowa ku janna siku la qiyama. Janna ndi haramu kuyilowa mtumiki wina aliyense mpaka nakayilowa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Janna ndi haramu kulowa umma wina uliwonse kufikira umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utalowa mujannamu. Ndiye umma wa mtumiki sallallahu humul akarimul awailu, ndi olimekezeka pamaso Mulungu subhanahu wa ta'ala, komanso ndi oyamba amene azikalowa kuma palace akujanna tsiku la qiyama. Timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala katike nawo mugulu limene la anthu aja amene azikalowa mu palace amene Mulungu subhanahu wa ta'ala wakonza wasungira akapolo ake amene amakwanitsa malamulo ake tsiku la qiyama. Watahharahum fi mawasimi judihi, kumanso Mulungu subhanahu wa ta'ala ama wiyelesa umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu fi mawasimi judihi, munyengo zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala kupeleka kwake kumakhala kochuluka kwambiri. Ama wiyelesa umma wa mtumiki sallallahu minas safasifi waradhaili, kuchokera kumbiri zonyasa, kuchokera kumakhalidwe onyasa, kuchokera kusochitika zonyasa, mwina miseche kapena mwina kukhala munthu wakaduka, kukhala munthu wa jealousy, kukhala munthu wokonda kukangana ndi Islamu, kutokanizana ndi Islamu anzako. Basi Mulungu subhanahu wa ta'ala waika nyengo zimenezo inshallah Mulungu subhanahu wa ta'ala ama waelesa umma wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwachosa anthu kuchokera kukupanga zinthu zimene zimabwesa mkwiyo wake Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo iwo adapitiliza kunena kuti ashhadu an la ilaha illa Allah, ndikuyikira umboni kuti palibe wina opembedzedwa koma Mulungu mmodzi yekha. Ambiri amapembedza zosiyana, mwina kupembedza zuwa, kupembedza mwezi, kupembedza mitengo, kupembedza miyala, kupembedza bledi, kupembedza ng'ombe, kupembedza Yesu, kupembedza Maria. Zonsezo ndizo sayenera kuzipembedza. Oyenera kupembedzedwa ndi Mulungu mmodzi yekha. Wasi'ul judi wal karami, mwini kupeleka, mwini ulemelelo Mulungu subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khairal anbiya'i, ndiponso ndikuyikira umboni kuti ndithudi bwana wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi msogoleri wa atumiki, wabwino mwa atumiki. Wa ummatuhu khairul umami, komanso umma wake kapena kuti anthu omusatira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi umma wabwino kuchokera mu anthu amene ankasatira atumiki kale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad miftahi babil mawahibi li talibi waraghibi wa ala alihi wa sahbihi ulil mazaya wal manaqibi. Allah apatse zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amene ndi makii akhomo lazopereka zimene Allah amapeleka kumpasa uja amene akufunafuna, komanso kumpasa uja amene akulakalaka kuti Allah amupatse zabwino zimenezi. Allah apititse kwa kubanja kwake mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, komanso masahaba ake mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amene Mulungu subhanahu wa ta'ala anawadalitsa.
akuti fa innahu fi kulli amin chifa nditudi mu chaka china chili chonse tastaqbilu al-ummatu al-muhammadiyya umma wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umalandila shahra ramadan mwezi umenewu wa Ramadhan wama fihi min nafahatin komanso ndizi jazimene zili mwezi umenewu kuchokera mu zisomo za Allah wa barakatin komanso ni madaliso amulungu subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhan muli nafahatun ndi madalitso amu mitendele ya Mulungu subhanahu wa ta'ala komanso wa barakati makala mitendele mene muzisomo za Mulungu subhanahu wa ta'ala mwezi wa Ramadhan wa ghafri dhunubin wa sayiatin komanso mwezi wa Ramadhani Mulungu subhanahu wa ta'ala ama kululuka kwa mbili kukuluka machimo amene ifeti mapanga tsiku ndi tsiku mwina miseche mwina kuzipweza mwina kufuna kuchuka mwina kudanisa pakati pa Islamu kunyoza Islamu Mungu subhanahu wa ta'ala zimenezo tikampempa chikhululuko Allah subhanahu wa ta'ala ama kululuka wa ziyadati hasanatin kumanso mmene mwezi umenewu azabu ino zina zili zonse zimene munthu angapange Mungu subhanahu wa ta'ala ama zitayimusa pomulipira ngati chabu ino malipiridwa ukapanga chimodzi kukulipira kateni Mulungu subhanahu wa ta'ala mwezi umenewu ama tayimusa zimenezo mwina kukulipira ka 700 times koma Mulungu subhanahu wa ta'ala malipira amene munthu sangaganizire malipiro amene ndi ochuluka malipiro amene fesi ngati ukhala pansi ndi kumaganiza kuti Allah wandilipira pa ntchito zakuti Mulungu subhanahu wa ta'ala amaonjezera malipiro kwa amene akugwira ntchito zabwino wa raf'i darajatin kumaso mmene mu mwezi umenewu anthu amakwezedwa manyota sitikunena manyota akuntchito kumene mwina anthu amakasakasaka bread anthu amakasakasaka sugar kumakasakasaka zakudya andikweza udindo ine andipasa salary yambiri iyayi tikunena kuti no tikamati raf'i darajatin siku la qiyama janna zilipo zosiyana ena zikakhala pamwamba pa ena ndiye mwezi umenewu anthu Mulungu subhanahu wa ta'ala ama wakweza manyota awo ku janna kuti uyu amayenera kulowa janna yakuti sopano timchose wa chitabwino akalowe janna yakuti pamwamba zimenezo lilmughtanimi almubadiri kwa ujamene akusakasaka kwa ujamene akugwira ntchito yofuna kuti apeze zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala akuperekatsi. Naam akuti muqtadiyam bin nabiy tahir muntu akamapanga china chili chonse mwezi umenewu ka ibada china chili chonse pa moyo wathu tikamapanga kumakhala otsatira kumutsatira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi kana yajtahidu amene ankalimbikira kwambiri fi shahri ramadhana mwezi umene wa Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairihi kulimbikira kumene sankalimbikira myezi ina ndeti mtumiki ankapanga ibada mtumiki palibe wina opanga ibada kumposa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam palibe wina wake amene amamudziwa Allah bwino kumposa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam palibe oziwa kumthokoza Allah kumposa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mtumiki ndiye othokoza mazolengedwa za Allah mtumiki ndiye oziwa kupembedza mazolengedwa za Allah mtumiki ndiye wachisoni mazolengedwa za Allah koma kuti mwezi umene ukafika mtumiki ankaonjezera ibada yake makhala yochuluka kwambiri kuposa miezi ina ndiye ngati mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam katero iweyo ndikumana kuti inenso ndimasatira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam upange check bwino kunena kuti no ibada yako mwezi umenewu ili bwanji ukusiyanisa bwanji pakati pa ibada yako mwezi wa Ramadhani ndi miezi ina imene yalusayi iwenso kuonjezera ngati mena nkaonjezera mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kapena ukadapitilizabe kukangana ndi anthu ukadapitilizabe kupanga miseche ukadapitilizabe kuyankhula mabodza ukadapitilizabe kutuka na Islamu ukadapitilizabe kupanga mijedo ndi madebate pakati pa Islamu okaoka kapena wasiya zimene ziwabwelera kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtumiki sallallahu alaihi wasallam ankalimbikira kupanga ibada sankalimbikira miseche mtumiki ankalisa miseche ankalisa maboza ankalisa kumenya ni Islamu okaoka ankalisa kuba ankalisa kaduka ankalisa chiwelewele mtumiki sallallahu alaihi wasallam anatiphunzitsa ife makhalidwe abwino ndi kutilesa makhalidwe onyasa ndiye mwezi umenewu munthu afunika alimbikire kutsatira sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akuti mtumiki sallallahu ankalimbikira mwezi umenewu kuposa miezi ina akuti bisiyami naharihi wasala kuja usana wa mwezi umenewu ankasala kuja mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
kotero kuti mbali wanga mu Allah amene ukunena kuti mansada mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uwenera kunena kuti no mwezi umenewu pamene ukubwera ukonzeke bwino uyambe kusala kudya posakasaka chisangalalo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala wa qiyami laylihi komanso ndikumayima kumaswali tarawih usiku wa mwezi umenewu wa Ramadhani. Timaona anthu akupita ku mizikiti mwina nkuteka kuti wiki yoyamba mizikiti mazaza masiku awiri atatu oyambirira mizikiti mazaza kungochoka pamenepo mizikiti anthu amachokamo usakali nawo mukulu anthu amene amalowa mu mzikiti wiki yoyamba kena kundikutuluka kudikira kuti akalowe pa 27 mwezi umenewu ukhala mukulu anthu amene akuzimana zabwino zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala amakhala akupeleka mwezi umenewu. Uzikhala kapolo wa Allah, uzigonjera Allah, nthawi zonse uzilingalira kunena kuti no kodi Allah atanitenga pakali pano malo anga ukafikira akakhala ati. Ndiye mwezi huu ndi mwezi una kuti Muislamu akuyenera kuti akonzeke bwino akuyima ndi kumpembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Naam, akuti watilawati lilqur'ani alkarimi komanso ndi mwezi umene mtumiki Muhammad sallallahu ya Qur'ani ankawelenga mmenemo kwambiri kuposa miezi ina mpaka na mahadithi yena akuna kuti Jibril alayhi salatu wasalam amabwera kwa mtumiki sallallahu yani miezi inayi mwina kamodzi kumene patsiku kapenda kumabwera mwina pa wiki kuzawelenga Qur'ani ndi mtumiki Muhammad sallallahu koma mwezi umenewu tsiku ndi tsiku Jibril alayhi salatu wasalam ankabwera kawiri pa tsiku lina lililonse amabwera kawiri kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi kumawelenga ya Qur'ani mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiye kwatelo mbali wanga Muislamu ndi udindo wako ndi ntchito yako kuti mwezi umene pamene ukulowa tayesesa ngakhalita khala kuti ndi juzi imodzi tayesesa ngakhalita khala kuti uwerenga page imodzi tayesesa ngakhalita khala kuti umaliza sura imodzi kuwerenga mofunafuna matanthauzo a Qur'ani kuwerenga mofunafuna kumva zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala kuyankhula. Naam, akuti wa itikafin fil masjid tumika nkapita na mabindikira muzikiti mwezi umene wa Ramadhani tumika nkapita na mabindikira muzikiti mwezi umene wa Ramadhani kumeneko timene timakabindikira kumzikiti kukapanga madua kumaka swali kumpempha Mulungu subhanahu wa ta'ala chikhululuko kumpempha Mulungu subhanahu wa ta'ala chiongoko kumpempha Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti Allah ayanjanise umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumpempha Allah kuti Allah achose mavuto amene akubwera pakati pa umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, akuti wa fadhail jamma kumaso mwezi umenewu muli madaliso ochuluka kwambiri ya ajizul hasiru laha addan mtu afuna kuti awelenge kuti madaliso walipo angati sanga kwanitse zimene zozo tikuyankhula choncho pano pa fitwatillahi tahlul haya mukhale nafe muzisatira ma program athu pamene tizikupatsirani kupambana kwa mwezi umenewu wa Ramadhani.